Sì, io soffri che cucico, non hai intenzione di ci fudere, ma è come chi io vuo, namora a te Sì, io soffri che cucico, non hai intenzione di ci fudere, come chi io vuo, namora a te Belli regà, ed eccoci qua in un nuovo video di una casa abbandonata Che ci siamo fatti in culo per entrare E vabbè, la luminosità non sarà ottima, però noi ci proviamo regà Ma una piccola avvertenza, questa casa non l'abbiamo mai esplorata Ci stanno le scale, ci stanno le scale fra No, non le fanno Regà, noi se fanno le scale, al nostro rischio è pericolo Sì, non veste mia che ci ho porti pure il giello Ma che cazzo è un meduride, ma che è? Vabbè, cazzo qua però ci vedo la gente, perché abbiamo una torcia Io non mi fidero mai di sto pavimento Ma regà, mannaccio lo pavimento, io non mi fido Vabbè, qua è completo Cammina al lato del muro Al lato del muro Perché se crollo pavimento, guardate là c'è stata in azione, stiamo attenti Cazzo, aspettiamo Aspettate Occhio qua, guardate, occhio qua Guardate qua Regà, qua ci sta gente, so che sta oltre attenti Aspetta, ascoltavi un attimo Aspetta Aspetta, andiamo se andate qua Dimmi Lorenzo Oddio Ma regà, noi fanno piano perché? In costruzione E il pavimento non regge i pene Guardate quanto cazzo è inquisante sta cazzo Aspetta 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 Che cazzo Che è Nein Prendi un bastone Ma che si fa? Prendi un bastone Questo vai Ma regà, guardate Lei è vera Orgo 2 È la stanza che è là Aspetta Aspetta Stai zitto un attimo Ma stai affacca Che sono E ti attuverti Ho sentito un cazzo di rumore Io pure Ah, non si sporta lì da fuori Ok regà, qua spegniamo Ma comunque c'è stava Mi sento Comunque c'è stava C'è stava Oh, guardate Mi chiedendo Poi dentro C'è stava Un scensore Non credo Comunque ragazzi Questo era tipo Tipo un condominio Ma che è successo Sto con un condominio? Non lo so Scensito Là c'è stava la terrazza Perché guarda Si vede il riflesso del balcone Quindi là per forza La terrazza Però io C'ho paura a toccà Sto coso Defero Ok Frate poi illumina pure un po' Con l'accendino Lo so che non fa un cazzo Però Gli fa muovere qualcosa Almeno Regà Io Vabbè dai Oh, guarda Questa metto come copertina Il video Proprio figo Con la fiamma C'è sta qualcuno? Vabbè che se c'è sta qualcuno Da certo non muovi a dire Però Sono stato io Asciaccato il ferro Frate tu Mi stai a fa' cacca sotto Frate Sto accadendo Eh io pure C'è sta una stanza qua Non so che cazzo Ci troviamo Tutte Ma perché Ste bottiglie di birra Sono così piccole Frate Calmo Stai calmo State Ma chi c'è sta qualcuno? Frate io non sento niente Frate Ah mente C'ho brutti scherzi Stai tranquillo E tu Tu c'hai paura L'ho capito Ovvio Vedi capito In questi posti Ci posso pure entrare Fico C'è la cacca che c'ho Però Ma regà È troppo fricoloso qua C'è pure Che può cascare tutto Regà Guardate il pavimento Com'è Non stiamo a giocare qua Stiamo a rischia La vita seriamente Guarda Buce di due Che ci fanno Se c'è proprio Che poi stiamo vicino all'ospedale Quindi Sta Sta casa Si è attaccata all'ospedale Ci manca Un piano Aspetta Mi sono tagliato Come le si è tagliato Frate Vabbè Dai su È un taglietto No Aspetta Un attimo Guarda le mie spalle Ah no Sto così Ti sei graffiato Con sto città Ma vabbè Non mi sono graffiato Ho fatto solo Lo segno Vabbè Raga Questa è la terrazza Però non so Se saliamo Io non so convinto È quella tutta terrazza Ma sai che spiombamo Poco di sol Questa è la terrazza Che cazzo è Qua sono tutti i dubbi Questa è la terrazza Non ci saliamo Guardate Questa è l'ospedale Eh Sennò perché La so fatta raccoglie Per dargliela come il fiorellino Ti è fiore E te è una tazza Di cioccolato Che armato te Che cazzo È armato Ma che amore Ma che amore Il mio Poi ci devo mettere 18 o più Come adesivo Che fai Ti puoi dire Sto struzzando io Qua stanno tutti i disegni O cose del genere Oh c'è sta la casa Di qualcuno Sì Di un picciato di visione Vabbè qua c'è sta una scala Che cazzo c'è sta allora Vabbè Non lo sai Lì c'è sta un buco di casa Che sto pavimento Tra due minuti Crolla Una curricula Come cazzo si chiama Una rotella C'è sta una rotella Mi sembra il simbolo di OBS Siamo trovati OBS Per te Parca montata Sulla scala Ma chi usa OBS Vabbè OBS si usa Tu non usi OBS Ma che cazzo usa OBS Io non lo uso Ma è manco io uso Ma che cazzo Io ho aperto Qua c'è un pennello No fermate Non puoi sentire Una cosa da siringa Ma che Questo qua Non lo dico Non lo dico Quello che c'è sotto i piedi Stata Oh quello là Davanti Ma vaffanculo E' un tappo De la pennello Ma che cazzo Ne so io Mi bevo Dio Ma che cazzo Ma che cazzo Non lo so Sono cero negativo E che vedi Fa sta voce Ma che cazzo Ma tutte queste cose Non c'è stavano Prima Ma sì Ma paranormal activity Ma sì C'è stavano Non mi ricordo Ma sì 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 Ma fu In pronta Vabbè Qua che c'è sta Insomma Qua possiamo andare Con un guanto Una cazza De fracico Da dove viene Ecco Preparate col bastone Perché Perché è rosso Tutto sto dobbione Con una cazza rossa Dio Oh my god Usiamo da qua Spirica Mi scherano Mi portavano da qua Ma siamo come Io so affamati Troviamo un cadavere Era una cosa Per tenere lì dentro Che nasconde uno Qualcuno Macchia di sangue Sta cella così Tu potresti benissimo Cimentare dentro Sì che sai Sì C'è sta una pala Vabbè C'è sta una pala Sì Che cazzo C'è qua Secchi Che verniciare Che colore È sta La merda Ma questa non è Cemento Ah è cemento Quindi qua Cosa rossa Non era vernice Perfetto C'è sta una scopettone Ma questa cosa è per il muro Per me questo qua Era uno ascensore Scherzo Dici? Ah scusa Sì è per forza Allora Come montare la porta No è Questa è una cosa Che mi mette la porta Di sicuro blindata Però per una stanza così piccola Non mi chiedo Cioè Non mi spiego il perché Ho sentito un botto Sì Vabbè Sì C'è stata una merda Questa è una merda De cane Gianni Morandi Non è una merda Sì è una merda È solo essiccata Frate Parca malasca Che cazzo Sopriandini Vabbè Il video di questa esplosizione Può anche finire qui Ce la siamo girata tutta Era un Piccolo condominio Credo Si è abbandonato Che in costruzione E niente Qua possiamo Tra tutti Le scartoffie Tutti gli attrezzi Che usavano C'è stata pure Una sega Mio Dio C'è stata tante cose Per favore qualcuno Ah Io che ho fatto il riflesso Che mi ha bandato Tutta la luce qua Penso che ci stai Illumina qualcuno Vabbè E niente Vi facciamo vedere Il fuori Com'è Un attimo Ecco Vedete tutti Sti attrezzi Ma Questa poi La lascio qua Per ricordo Come me Io la lascio qua Perché È esemplare Dunque Raga Per questo episodio È tutto Spero che vi sia piaciuto Mi raccomando Se è piaciuto Mettono Mi piace Detto questo Da Scheggia E Dagi È tutto Belli Raga Superiamo I 60 60 like Sao di 60 mila Non so perché Ma perché Superiamo i 60 like Se avete un prossimo episodio In altri posti Di questo genere Che fanno paura E niente Bella Raga Che fanno paura Che fanno paura